þetta Twitter þráður eða x.com þráður sem Magnús H. Jónasson skrifar og mér fannst hann veldig góður þannig að mér fannst tilefni til þess að renna yfir allan þráðin eða flest allt sem í honum segir. Hann að tala Reykjavíkurborg. Það hérna á meðan Einar Þorsteinsson telur sig ofar gagnrýni Tuði og Dagur lappar úr starfi með 10 milljónir í orlofsgreiðslur ágætt að benda á nokkra hluti sem að skuldabréfafjárfestar hafa vitað árum saman en mennirnir sem reka borgina í vilja ekki að kjósendur viti. Jú, samfylkingamenn hafa árum saman reynt að kasta ryki í augu almennings í hvert skipti sem reikningar borgarinnar birtast. Þetta kemur fram í viðtölum við fjölmiðla, tölfræðisnillingar og Twitter og svo framvegis. Það er gott og vel. Það er algjörlega rétt hjá þeim sem elska að sópa hlutunum undir teppið að skuldahlutfall borgarinnar er alls ekki ósvipað til dæmis skuldahlutfallið hjá Garðabæ. Hins vegar þarf fólk að vita hvernig skuldirnar vera til því þær geta verið mjög ólíkar. Á tímabilinu 2010 til 2022 hafa skuldir per íbúa hækkað 211% í Reykjavík og 155% í Garðabæ. Skuldir í báðum sveitarfélögum hafa vaxið umfram íbúafjölgun. Íbúafjöldi í Garðabæ hefur þó aukist 73% á tímabilinu en einungis 17% í Reykjavík. Skuldahlutfallið eða skuldir og skuldbindingar rekstratekjur í Garðabæ hafa aukist 2% en 41% í Reykjavík. Þetta er þó ekki það eina sem skiptir máli enda eitthvað sem allir geta lesið úr reikningum sveitarfélagana. Það sem fáir sjá en ber stóran þátt í skuldaaukningu borgarinnar umfram önnur sveitarfélög er gegndarlaus fjölgun borgarstarfsmanna með tilheyrandi launakostnaði. Á tímabilinu 2010 til 2022 jókst launakostnaður borgarinnar 45%. Laun og launatengt gjöld hjá borginni eru á hverju ári í milljarða króna mínus. Pælið í því, bara að auka við starfsmenn svo mikið að það eykst 45% launakostnaðurinn og það er laun og laungjöld eru á hverju ári nokkra milljarða í mínus. Á tímabili fjölgaði íbúum í borginum 17% en stöðugildum 31%. Borgarbúar geta svarað því hvort þjónustan hafi batnað samhliða því að borgarstarfsmönnum fjölgaði tæplega þriðjung. Íbúafjöldi í Kópavogi jókst 30% á sama tímabili en stöðugildum 16%. Á fyrstu 3 mánuðum þessa árs tapaði borgin 3,3 milljörðum og var 1,35 milljörðum frá áætlun sinni. Launakostnaður var 349 milljónum hærri en áætlað var, sem stefnir að 9 í meira en miljard fyrir árið. Í fyrra var unnið hart að því að gefa út handbók svo hægt var að sinna vetrarþjónustu. Það var ekki það snjóþungur vetur en vetrarþjónusta borgarinnar fór 782 milljónum króna umfram fjárheimildir á fyrstu 3 mánuðum ársins. Þetta er bara klikka sko. Þetta er bara klikkað. Það ætti engan að undra að Dagur og hans fólk telji sig að rétt á milljónum í vasan fyrir velaunin störf þegar virðing þeirra fyrir skattfé er ekki meiri en svo að eitt svið getur farið hátt í milljarðum fram heimildir á nokkrum mánuðum án þess að því sé flaggað. Sko, þetta heldur áfram síðan en mér fannst bara bottom line í þessu vera það að opinbert batteri eða sveitarfélag eins og í þessu tilfelli sem að leyfi sér að fjölga launatengdum bara störfum 45% og þú veist, þegar að allt sem að þú veist, allt í rekstri borgarinnar og reyndar og í ríkisrekstrinu líka bendir til þess að þið opinbera ætti að fara að draga saman og líta í sagt, öll hotn og reikninga til þess að finna leiði til þess að spara að þá eru þeir bara fjölga starfsmunum. Það er bara, þú veist, þetta getur ekki gengið upp. Já, mér finnst þetta bara, þetta er svo mikið fall einhvern að prjóna mörgum milljörðum yfir áætlanir. Já. Og hvernig er það hægt? Og einmitt, og samt sem áður hafa þeir fengið einhvern veginn að halda áfram kjörtímabil eftir kjörtímabil og það vantar algjörlega hann eins og kom fram í fyrstlinum þessa virðingu fyrir peningum annarra. Bara, þú ert að sýsla með peninga sem þú átt ekki sjálfur og þú ert að stefna borgarbúum í skuldir, vaxtaskuldir og allt þetta og það er bara, þú veist, ef þetta væri fyrirtæki á hinnum frjálsa almenna markaði þá væri stjórnanda fyrirtækisins honum hefði verið sparkað fyrir löngu síðan. Hann er búin að keyra fyrirtækið í þrot en þetta er þarna gilda önnur lögmál. Við erum með kjörtímabil og menn eru kosnir, kjörnir fulltrúar til 4 ára og svona en þeir hafa samt fengið að halda áfram kjörtímabil eftir kjörtímabil. Þetta
Þetta er ótrúlegt Svo- og hérna, smá samengi hérna líka með að við hvað eru búin að eyða miklu peningi, hækka laun og ráða fleiri starfsmenn, þá eru leikskólamálin ennþá í ruslinu sko. algjörlega Hvert Já. er þessi peningur að fara? Bara í eitthvað bullshit, skilur ekki þessi skipti máli. Algjörlega og hérna og það var nú eitt loforið að sko að allir krakkar, öll börn fengju leikskólapláss frá 12 mánuða aldri það hefði náttúrulega þurft að þú veist, það hefði mátt fjölga starfsmönnum í leikskóla Já. geiranum Já, til þess að standa við þau loforð en ekki að fjölga starfsmönnum í einhverjum mannréttindaráðum og einhverjum ruglverkefnum sem að þessi vinstri meirihluti hefur staðið fyrir þetta er bara dapurlegt og það er á svona mómentum er sorglegt einhvern veginn að við getum ekki rekið fólk fyrir að vera búin að klúra málunum en Akkur hefur þetta ekki áhrif á samfylkingin í borginni, áhrif á samfylkingin á ég skil það ekki. það hefur alltaf verið svolítið svona ótengt Já, mér finnst það ótrúlegt, sko, þetta er sama batterið sko. algjörlega en og það er einmitt spurning hvort að samfylkingin sem er á flugi á landsvísu í skoðanakönnunum myndi græða mikið á því að fá Dag B. Eggertsson borð sko, ef það er tilkynnt sko, hvort að það myndi ekki bara hreinlega hafa slæm áhrif á en við veitum það ekki